Tarapung Borpung along school lohthanbang atum chedam de puthak social media along hur chododa puthak Richard tong biaphan karjudu. Number 25 Nilip constituency ke parlo Tarapung Borpung along lohthanbang atum ame thang asai cheklem ponpi pro puthak social media along chathang ploplo. Bangso lam Richard tong biaphan nilituma pherangke Tarapung pen jongsi teron arjudulu. Richard tong bi ke thak abangke lapuhano. Non prabjin pen chingki chingwai ponpo jongsi adai ke do tuma phan an ke suspension bipon jipusi pherangke thengnu Richard tong bi lamthe tang chipaklang du komara thanbang si adai ke doma kabema halasorni amelong si theklong po lapen Richard tong bi suspension bi haijima hai hema ki mo apora hutsi social media long thekpon long po Lapen bangso mayalong ahum team school SMC atungta chitong dunang jipusi Richard tong bi pherangke thengno birta pangdakpo Tarapung penjoy sengteron news fast karbiang lo Nanti Tarapung Borpung long tami teacher tu chedam de pic social media long dok pic atau putar nami teacher Tarapung long puthak alam julom social media long klang lo lapen already ni instruction joint secretary Nirupama fan miliwar telephone lapen than lo lapen pachini lo lapen alang tumpen on DPO lapen dak block mission coordinator la nili block Siddhartha Teron fansamini lifun lo puthot la so afai inquiry people lapen joint secretary fansamini li toilo la tum program non kidinang bong dengji dak chukhela long maxi la teachers atum lapen SMC a president secretary penchenglok teachers doan amen ki do tum ana fansami la tum hangsi itum inquiry pipen jongsi ke klang ki chokche dak thekpon long lok do patante ni tum alan tum fan suspension order Sa dak rom trai school long